Ar Heol y Brodyr Llwydion, rhwng y castell a'r theatr newydd, mae cofeb ar y wal yn nodi safle tir Brodyr Llwydion, cartref mynachod Ffransisgaidd diwyd a thawel yn ystod y Canol Oesoedd. Roedd caeau a gerddi yma hefyd, lle tyfai'r mynachod i bwyd a gweithredai'r lle fel canolfan gwasanaethau cymdeithasol i bobl Caerdydd a'r cylch. Ar draws yr heol, rhwng Boulevard de Nantes a Heol y Gogledd, mae Gerddi'r Brodordy, sydd ar siâp triongl. Mae Gweddi Sant Ffransis gan awdur anhysbys yn agor ar geiriau, Iôr, gwna fi'n offeryn dy hedd.